Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Zedi le 21 Novanm. Dan nouvel ozordi, Fon Pansyon e lakonpannyen Cable Wireless i donn leklersisman lo sa 20% par ki Fon Pansyon in aste, e LDS i dir ki konsernen lo reperkisyon ki kapab annan swivan sa tranzaksyon. Lasanble Nasyonal in finalman aprouv bidze pour Departman Lakaz ek Lenfrastriktir swivan dezakor lo sa sistenm pwen. Zot in osi aprouv bidze pour lasante. Travay reparasyon lo ICU in terminen e la i an bon eta pour deservi bann pasyan. Minis responsab DICT in dir ki ka bidze DICT ki Lasanble Nasyonal pa'n aprouve i devan Prezidan Danny Faure e byento pou fer lanons lo sa size. E Lepap François ki Thailand in lans en lapel avek kominote enternasyonal pour azir avek responsabilite an sa ki konsern bann migran. Nou al lo detay sa bilten aprezan. Fon Pansyon in dir ki desizyon pour aste 20% par dan lakonpannyen Cable Wireless in enn ki zot in pran apre plizyer resers ki zot in fer lo sa lakonpannyen e bann nouvo propriyeter. Fon Pansyon in dir ki sa i vin apre ki zot ti pe rod fason pour diversifye zot lenvestisman, vi ki zot in envestir 50%, ki bokou, dan real estate. Lakonpannyen Cable Wireless in osi donn leklersisman lo rezon ki Fon Pansyon in premye envestiser ki zot in aprose pour aste par dan Cable Wireless. Fon Pansyon in dir ki sete lakonpannyen Cable Wireless ki ti apros zot pour aste 20% par dan sa lakonpannyen ki prezan propriyete en group envestiser Seselwa. Dapre Chairman Board Fon Pansyon, Jacqueline Dugasse, sa ti a en valer 26 milyon dolar, me apre negosyasyon, zot in kapab aste sa 20% a en valer 24 milyon dolar, oubyen anviron 340 milyon roupi. Fon Pansyon in dir ki sa desizyon in vin apre ki zot ti pe rod fason pour diversifye zot lenvestisman pour sorti en pe dan real estate. Msye Dugasse in dir ki Board Fon Pansyon in fer resers lo Cable and Wireless e son bann nouvo propriyeter avan antre dan demars pour aste par sa lakonpannyen. Me akoz ki Fon Pansyon pa ti'n fer demars aste par dan Cable and Wireless depi letan sa group envestiser Seselwa ti annan plan pour aste sa lakonpannyen? Nou ti napa kapasite. Akoz definitivman pour kapab fer en envestisman parey, ou pa ti pou kapab zanmen pey Cable and Wireless 104 milyon avek cash. Pa posib. Nowhere in the world, nowhere in the world ki en konpannyen i envesti, i met tou larzan kapital 100%. I toultan en mixture kapital ek debt. So, whatever, si nou ti'n angaz nou lekor, si annan en serten eleman equity, e lot eleman debt. Nou ti bezwen en full negosyasyon ki nou ti napa kapasite pour nou fer li. Sa tranzaksyon i en tranzaksyon tre, tre delika, akoz Liberty i listed on the stock exchange. I annan serten lenformasyon ki ti pou ganny partaze ek nou, ki nou pa ti pou kapab zanmen dan public domain at all. Akoz otherwise, ti pou afekte Liberty and so on. OK? E byensir, pour nou kapab fer sa, nou ti bezwen annan sa diskisyon lo nou board. E nou board, avek bokou respe pour manm mon board, pa tou mon board ki konfidansyel. Sa tranzaksyon fini ganny fer, nou pa ti la, nou. OK, akoz nou'n decline pour nou antre at that point, pour rezon ki mon'n eksplik ou. Larezon ki nou pe antre after, i vedir ki nou defavorize in a way, si nou ti antre in the first place, nou ti'n ganny li at a lower value. OK, me rezon ki mon'n dir ou, nou pa ti pou kapab antre, akoz i tre probab ki tranzaksyon would have never gone through, pour rezon ki mon'n donn ou. Dapre Fon Pansyon, i annan 43 000 manm ki fer kontribisyon pansyon. Akoz ki avan Fon Pansyon in deside pour aste par dan Cable and Wireless, i pa'n konsilte son bann manm? Pension plan, si ou le, i mars parey, en pe parey en konpannyen. E en konpannyen, i annan en board of directors ki ganny apwente, ki ganny vote, pour nou, nou pa vote akoz nou lalwa i apwente. Si en zour i sanze, i ava en different matter. E byensir, once board in ganny apwente, se responsabilite anba lalwa, se board ki represent the shareholders, ki pran desizyon on behalf of the shareholders. E board, byensir, i pa pran sa bann desizyon just like that. I annan diferan lenstans ki board i bezwen be accountable son desizyon. Reprezantan lakonpannyen Cable and Wireless, Gregory Albert, ti donn leksplikasyon rezon ki sa lakonpannyen in apros fon pansyon pour aste par dan Cable and Wireless. Nou ti fer resorti ki ti annan en serten amount, 43% unallocated shares, ki nou ti eksprimen ki nou ti pe get dan bann mekanizm zisteman pour partaz li avek Seselwa. E dan sa konteks zisteman, nou'n vwar pour dir pension fund comes perfectly aligned ek sa, akoz en fason ki ou reach out to 43,000 subscribers ki fer parti. So, sa ti en fason pour reach out to en maximum dimoun Seselwa pli vit posib a tou nivo. So, sa menm sa ki premye dimoun nou'n aprose ti zot. E la nou pe travay prezan pour the remaining amount, ki mannyer nou kapab kontinyen pour reach out to every level of Seychellois. Fon pansyon i dir ki zot in fer sa tranzaksyon avek trwa kondisyon. Sa i ki tou kondisyon bann shareholders de lakonpannyen Cable and Wireless i aplik egalman pour tou shareholders. Lot kondisyon i ki sa 24 milyon dolar ki zot in peye pour aste par dan Cable and Wireless i ganny servi pour repeye parti sa det anviron 84 milyon dolar ki lakonpannyen Cable and Wireless i annan. Dernyen kondisyon i ki si sitiasyon finansyel Cable and Wireless pa dapre prozeksyon, fon pansyon pou kapab pran serten mezir kot zot ava kapab vann zot par a en kou dapre valer finansyel sa letan. E LDS in eksprim serten konsern o size sa tranzaksyon kot fon pansyon in aste par dan lakonpannyen Cable and Wireless. Dan en kominike, Linyon Demokratik Seselwa in dir ki konsernen lo reperkisyon ki kapab annan swivan sa tranzaksyon e in demande ki aksyon i ganny pran pour evit sa ki in dir i kapab en lesey pour eksplwat resours fon pansyon pour benefis serten endividi. E la in demann Minister Finans pour pran serten aksyon deswit pour aret sa tranzaksyon si i pa ankor konplete e pour konmans en lanket deswit. In osi demann Prezidan Danny Faure pour etabli en lanket endepandan ki en ziz Lakour Siprem i ava dirize. Lasanble Nasyonal in finalman aprouv bidze pour Departman Lakaz ek Lenfrastriktir. Sa i swiv en rankont pandan ler dezennen ozordi, swivan dezakor yer lo sa sistenm pwen ki minister ki responsab pour lakaz ek lenfrastriktir i servi pour donn lakaz oubyen vann later Land Bank. Mazorite LDS dan Lasanble ti dir yer zot pa pou siport sa bidze tan ki i krwar i mank latransparans dan sa prosesis alokasyon later ek lakaz. Sa i preski menm senaryo ki ti arive semenn pase, ler Lasanble pa ti aprouv bidze Departman Zafer Etranzer ziska apre en miting son lannmen pour eklersi serten pwen. Yer, menm sitiasyon avek bidze Departman Lakaz ek Lenfrastriktir. Lamazorite lopozisyon LDS dan Lasanble Nasyonal ti dir yer ki zot pa pe aprouv sa bidze ziska ki zot ganny en rankont, en kontrandi, leklersisman lo serten pwen avek minister ki responsab pour lakaz e lenfrastriktir, me sirtou konsernan sa sistenm pwen ki servi pour donn lakaz oubyen vann later Land Bank. Sa miting in fer pandan ler dezennen ozordi, e apremidi ler Lasanble ti repran son travay, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti raporte ki zot in kapab rezoud en kantite difikilte. Alor sa lavenir pou annan serten mezir ki pou ganny entrodwir, mezir ki Lasanble e minister in tonm dakor lo la. Pour ki keksoz i vin kler, dezorme, MNA avek DA i bezwen tonm dakor lo lalis preliminer lo bann dimoun ki kalifye pour ganny en lakaz ki ganny anvoye kot minister. Dezyenmman, apre ki minister in fer revi baze lo lezot fakter, i reanvoy sa lalis kot MNA avek DA ki bezwen tonm dakor lo lalis final avan ki i ariv kot komite alokasyon. Trwazyenmman, DA pou nepli en manm komite alokasyon kot minister. Katriyenmman, okenn lenformasyon adisyonnel ki kapab afekte priyorite okenn aplikan, i devret ganny enkorpore dan sistenm pwen pour nouvo kalkil lo pwen. Komite pa kapab zis sanz alokasyon san bann pwen ganny revize lo menm baz syantifik ki pe ganny aplike pour tou dimoun. E finalman, DA avek MNA i bezwen sinyen e aprouv sa lalis final bann dimoun ki pou ganny lakaz avan ki alokasyon i ganny fer. I pa pou responsabilite ni DA ni MNA pour enform dimoun lo desizyon final. Bann ki ganny lakaz oubyen later a ganny enformen par let sorti kot Minister apre ki tou bann prosedir in ganny swiv. Swivan sa bann lanons, Lasanble ti aprouv sa bidze 185 milyon 103 mil roupi pour Minister Lenfrastriktir, Lakaz e Transpor lo Later. E dan enn zot bann sesyon pli boner sa semenn, Lasanble Nasyonal ti osi, apre deliberasyon, aprouv bidze pour lasante, ki enkli Lazans Swen Lasante e Lotorite Lasante Piblik, en bidze en pe plis ki 1.3 bilyon roupi. Sesyon kestyon e klarifikasyon lo sa bidze Lazans Swen Lasante ti long e byen detaye. Tou laspe travay sa lazans ti ganny diskite. Ti annan bokou keksoz ki bann MNA ti leve e ki bokou dimoun ti pe demann serten leksplikasyon, serten leklersisman, e sa ti enkli sa servis lasante lo La Digue, an partikilye lopital laba e dokter. Dokter ki annan zis enn e ki pe travay 24 er lo 24, dapre MNA pour Zil Pros, Noline Sofola. Minis Jean-Paul Adam, ki ti pe diriz sa delegasyon Minister Lasante dan Lasanble Nasyonal, ti osi abord sa kestyon reparasyon lopital aktyel e konstriksyon enn nouvo. Dan nou konferans ki nou'n fer lo swen primer, sa i enn bann fakter ki nou met lanfaz lo la, e pour reasir ou ki dan bidze 2020, nou pe fer provizyon pour nou met en dokter adisyonnel lo La Digue. Avek bann nouvo dokter Seselwa ki'n antre dan servis, dan peryod 2 an, i ariv preski en trantenn. Letan zot fini fer zot rotasyon, nou ti pou kontan si enn parmi zot ti kapab al lo La Digue konman en opsyon, akoz nou anvi osi zot spesyaliz dan medsin kominote, medsin fanmir. Me dan tou fason, an 2020, nou pou fer sir ki annan en dezyenm dokter, akoz sa i anliny avek nou priyorite pour amelyor swen primer. Apre, an se ki konsern nouvo lopital, parey ou'n konstate, i annan de proze. I annan proze pour nou rann lopital aktyel en pti pe pli konfortab pour bann zabitan La Digue pandan ki konstriksyon i ganny fer. Nouvo lopital i en batiman, i pou de batiman, enn inpatient e enn outpatient. Alor travay i ganny fer lo sa premye batiman avan e anmezir ki nou sant egzistan i reste an operasyon. An se ki konsern renovasyon, sa rapor evalyasyon lo sa tender in fini ganny fer e i devan National Tender Board e nou ekspekte tre prosennman pour kapab apwent sa konpannyen ki pou travay lo la. Ti osi annan sa kestyon lopital Baie Ste Anne Praslin, en lopital ki gouvernman ti dir sa lannen i pou fer reparasyon lo la e entrodwir nouvo servis tel konman servis laboratwar, klinik lizye, occupational therapy e lezot ankor. Se lo sa size ki MNA pour Grand Anse Mahé, Wavel Woodcock, ti baz son kestyon. Lamazorite sa bann servis ki ou'n mansyonnen i dan sa batiman ki deza egziste. Sa batiman ki Ameriken ti fer, ki nou annan serten kontrent avek otour sa lenplimantasyon sa kontra avek Ameriken, ti annan serten defayans, e ki nou annan serten bann travay amelyorasyon ki nou bezwen fer. E pour nou kapab fer sa batiman abitab, me i pa bann gro sonm. E dan sa batiman, i annan laboratwar, i annan laundry, i annan serten lezot servis ki pou kouver ladan. Serten bann lezot servis ki ou'n mansyonnen, i konsern bann lezot batiman ki vin dan plan redevlopman lopital, ki mon pa ti dir pou absoliman an 2020. I tonm an liny avek plan redevlopman lopital. Me serten bann servis imedya ki enkli parey laboratwar, laundry, sa i an 2020. Serten bann renovasyon ki osi ganny fer an 2019 e i ankour, i annan renovasyon pour lasal X-ray, i annan osi renovasyon pour mortuary. E as well, i annan osi en nouvo tendering pour bann anti-fungus treatment Baie Ste Anne e osi lo Grand Anse. E alor, serten sa bann proze i deza an kour 2019, e serten i zis avek serten sa bann pti amelyorasyon ki nou bezwen fer lo sa batiman Ameriken pour kapab enplimante an 2020. E serten bann lezot i pli a long term anliny avek plan redevlopman lopital. Sa bidze pour servis swen lasante in ganny aprouve, osi byen ki bidze Lotorite Lasante Piblik, Sekretarya Minister Lasante, Konsey Ners ek Fanm Saz e Konsey Nasyonal pour HIV SIDA. E nou reste lo size lasante, kot travay renovasyon in konplete lo Female Medical Ward e lo unit swen entansif ICU kot Lopital Sesel. Sa i form parti sa bann travay renovasyon ki Minister Lasante pe fer lo sa lopital pour amelyor swen ki i donn pasyan. Kot ICU, twatir ek plafon in ganny ranplase e in osi ganny repenn. Sa lasal i annan sis lili ek de lasal izolasyon. Travay renovasyon ti komanse an Out sa lannen e konplete semenn pase. Travay renovasyon in osi konplete lo Female Medical Ward. Direkter Lopital Sesel, Dokter Robert Michel, i dir ki sa renovasyon i met zot dan konfor e prosen letap se pour repar Male Medical Ward. Lo patient safety, sa ti en gran milestone pour nou, ki i prop la, zot kapab apresye, e nou travayer i santi zot pli an konfor osi pour travay, pour deliver pour sa bann pasyan. Sa male ward prezan pou sorti anba, semenn prosenn i pou mont anler, e la nou pou pran sa travay la anba. I pou pran nou at least 4 mwan pour nou kapab fer sa repair dan medical ward. Medical ward actually ti sa ward ki pli deteryore dan Minister Lasante. Dan Minister Lasante, preske tou ward i ase lo nivo ki nou bezwen. Me li ti konmsi i pli deteryore, e mon panse pour dir i le moman pour fer sa arive. E sa i nou plan. Ki savedir ki mon pe panse pour dir by Fevriye, Mars lannen prosenn, nou'n konplet lo nou bann repairs. Anviron 25 pasyan i admit dan ICU par mwan. Zeneralman, zot fer 5 a 7 zour, me parfwa i annan ki fer en mwan e plis, depandan lo zot kondisyon lasante. An se moman, i annan zis trwa pasyan dan ICU. Ler dan ICU i plen, pasyan an plis i ganny anvoye dan Fetal Ward, kot i annan en seksyon ki'n ganny etabli pour sa bann pasyan. Me laba, i kapab pran selman kat pasyan. Ners ansarz seksyon ICU, Lina Philoe, i dir ki ICU i tro pti. Pour nou, pour staff, nou santi nou pli byen dan sa landrwa pour le moman. Sel konstrent ki nou pran face la, akoz nou kantite demann pour ICU beds. So nou annan plis pasyan ki pou admit, ki bezwen ICU care. ICU i pran pasyan tou laz, zanfan ziska adilt. Responsab ICU ek anestezi, Dokter Mickey Noel, i dir ki dan plan Minister Lasante pour fer en nouvo ICU lannen prosenn ki pou pli gran, avek kapasite 12 lili. Nou pe fer fason ki pediatric zot annan zot prop ICU pour zot, zot ava annan zot prop unit. Medical, lo kote medikal osi, ti a bon zot ava annan pour zot, si posib. Apre bann pasyan post-surgical, apre surgery, zot kapab annan pour zot osi. So, tousala i pou demann staff, i pou demann training, e pour le moman, nou annan bann constant training, staff and so on, sa menm tou i vin kot nou. Dokter Noel pe demann piblik pour respekte lareg ICU pour redwir lenfeksyon. Ki ler zot vin dan en swen entansif, ki zot obzerv tou sa bann rules and regulation konsernan lenfeksyon, pa tous nanryen, me fer sir zot met zot lenz byen, e pa bezwen tous bann keksoz ki otour zot. E si zot vin vwar zot pasyan, fodre zot vwar selman zot pasyan, zot pa partou. E zis en lot keksoz mon ti a kontan dir, se ki normalman dan sa swen entansif, zis bann relatives ki annan drwa vini. Akoz ki nou war, nou war en bon pe bann dimoun ki pa sipoze, ki pa relatives, me selman bann zanmi, ki osi ki vin dan unit, ki i vin en konstrent pour nou, akoz i vin plis, pli annan plis dimoun, pli annan sa to lenfeksyon i ogmante pour sitan kantite dimoun ki vini. Alor, se enportan ki si ou vin war, vin war zis ou pasyan. E letan ou vini zis fanmir, bann fanmir pros sirtou. E avan kontinyen, nou annan en pti koreksyon pour fer dan reportaz lo Lasanble Nasyonal an sa ki konsern bidze pour lasante. Nou zournalis in dir Msye Wavel Woodcock, MNA pour Grand Anse Mahé, Msye Woodcock i MNA pour Grand Anse Praslin. Nou demann en leskiz pour sa fot. Minis responsab Telekominikasyon, Kominikasyon, Lenformasyon, DICT, Vis Prezidan Vincent Meriton in dir ki sa bidze sa departman ki Lasanble Nasyonal pa'n aprouve, in al devan Prezidan Danny Faure ki byento pou fer lanons lo sa size. I dir ki travayer sa departman pa devret enkyet zot lanplwa a sa staz e ki servis pou osi kontinyen pour popilasyon. Vis Prezidan Vincent Meriton in dir sa bomaten pandan en konferans lapres konsernan bann diferan departman ki tonm anba son portfey. Lo size bidze departman DICT pour lannen prosenn, en sonm en pti pe plis ki 61 milyon roupi ki Lasanble pa'n aprouve, Vis Prezidan ti dir sa size i aprezan dan lanmen Prezidan Danny Faure. I dir ki bann travayer sa departman pa devret enkyet e ki servis pou kontinyen. Ti zwenn staff DICT e reasir zot ki gouvernman pou fer tou sa ki neseser pour ki nou gard sekirite zot lanplwa e bann servis ki DICT i donnen. An plis ki sa, mon'n soumet en rapor avek Prezidan Larepiblik e in dir mwan kit sa dosye avek li e i pou adrese. Lot size ki tonm anba son portfolyo e ki ti osi size en deba dan Lasanble Nasyonal resaman, i lentansyon gouvernman pour Sesel annan en lanbasad Moris, me Lasanble pa ti aksepte sa. Minis Meriton i dir ki menm sa, demars pour realiz sa pa fini la. Nesesite en lanbasad in ganny soulinyen dan Lasanble, me Komite Enternasyonal Lasanble Nasyonal in anvi annan plis detay e zot in anvi apresye en rapor lo performans nou bann lanbasad dan bann misyon aletranze, sanmenm zot in demande ki annan evalyasyon. E zisteman, bomaten, ti annan en meeting sa International Affairs Committee avek nou direksyon kot Zafer Etranzer, kot nou tonm dakor lo bann detay pour fer sir ki nou tou nou pe koz menm langaz, ki ler sa rapor i prezante, nou kapab unfreeze sa 1.9 milyon roupi e permet ki lanbasad i ouver. Lo size sor sa trwa Seselwa ki'n kondannen Lezip, Vis Prezidan Meriton i dir ki misyon Sesel Addis Ababa i an kontak avek sa bann deteni e osi fanmir, e otan ki posib, anbasader i vizit zot e aport zot sipor ki zot kapab anba lankadreman ki zot annan avek Lezip. Annefe, nou'n deza fer en demann pour ki zot vin fer zot letan isi Sesel, be lotorite Lezip, malgre bann reminders ki nou'n anvoye, pa ankor donn nou en larepons definitiv. Dan relasyon diplomatik avek bann pei, sak pei i annan son norm ki tret bann diferan size. E la nou pe koz size ki ou fer avek bann dimoun ki'n ganny kondannen pour serten lofans. E nou pa kapab fors sa pei sanz son desizyon. Nou kapab negosye avek zot, sey persyad zot, e nou anvoy bann reminders kot zot, e zot bezwen asize, pran desizyon. Be antretan nou pe atann. Vis Prezidan Meriton ti osi koz lo Lalwa Akse avek Lenformasyon ki fer provizyon pour bann departman gouvernman fourni piblik avek serten lenformasyon ki zot pe rode. Si ou dir mwan, i annan dimoun i dir i pran en pe letan pour zot ganny lenformasyon, akoz petet ou bezwen al fouy dan bann lenformasyon ki ti egziste depi ler letan nou pe gard lenformasyon. Si pe rod lenformasyon la pour la, sa otomatikman i devret ganny met lo website, me selman ou pa kapab ganny lenformasyon lo en trwazyenm dimoun. Lendistri ek Devlopman Antreprenarya, Vis Prezidan Meriton ti dir i annan bokou amelyorasyon dan sistenm pour ed sirtou bann pti e mwayen antrepriz, e ki kontinyen annan bann lasistans finansyel tel ki seed capital ki ofer a bann antreprener, e osi formasyon par ESA. I dir ki avek label Seychelles Made ki pe vini byento, ki promouvwar prodwi ki omwen 50% sa bann prosedir in fer isi, sa pou osi ede ouver en lot avenir pour bann antreprener vann zot prodwi. Alokazyon selebrasyon drwa iniversel bann zanfan yer, trwa lenstitisyon nasyonal ki tre aktiv an sa ki konsern lenplimantasyon drwa zanfan in renouvle zot langazman anver Konvansyon Drwa Zanfan. Sa i Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Konsey Nasyonal pour Zanfan e Konsey Nasyonal pour Dimoun avek Dezabilite. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer kot Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, dan prezans Minis pour Zafer Lafanmir ek Attorney Zeneral, parmi plizyer lezot aktivite, e etidyan lekol segonder e lenstitisyon pos-segonder. Sesel ti ratifye sa konvansyon an 1990, en an apre son sinyatir. Sa seremoni ti swiv par en deba lo 30 an Konvansyon Drwa Zanfan, son bann lakonplisman e lavenir. Konvansyon Nasyon Ini lo Drwa Zanfan ti sinyen le 20 Novanm 1989, New York, e pran lefe le 2 Septanm 1990. Sesel ti parmi bann premye pei pour ratifye sa konvansyon, avek ansyen Prezidan France Albert René ki ti personnelman al dan lavil Genève, Laswis, pour al ratifye sa dokiman. 30 an apre sinyatir sa konvansyon, trwa lenstitisyon lokal ki aktiv dan proteksyon drwa zanfan in sinyen lagreman pour reafirm zot langazman anver sa konvansyon. Sa i Minister Ledikasyon ki ti reprezante par son sekreter prensipal pour ledikasyon ptit anfans primer e segonder, Madanm Odile de Commarmond, Konsey Nasyonal pour Zanfan ki ti reprezante par son sef egzekitif, Msye Jean-Claude Matombe, e Konsey Nasyonal pour bann dimoun avek dezabilite ki reprezant bann zanfan avek limitasyon e ki ti reprezante par son chairman, Msye Marcus Simeon. Sa de konsey in santi pour dir apre 30 an ki nou koz lo Konvansyon Nasyon Ini pour Drwa bann Zanfan e konvansyon ki spesyal pour bann zanfan avek limitasyon, nou santi ki'n ler pour nou remontre, resansibiliz bann dimoun ki travay avek zanfan dan Minister Ledikasyon, akoz zot direkteman travay avek zanfan, nou le sansibiliz zot lo sa de konvansyon e ki i vedir pour zanfan. In annan bokou sanzman dan bann lekol, teachers in ale, sa ki'n ranplase, nou annan bann expatriates konmela, nou annan osi lekol prive, e malgre tou, zanfan i pas plis letan dan lekol. Pandan 3 an, nou pou sey tous tou anplwayer Minister Ledikasyon, e byensir anmenmtan akote nou osi pe travay avek paran, me sa MOU li menm i target sirtou bann travayer ledikasyon. Sa seremoni ti swiv par en deba lo 30 an Konvansyon Drwa Zanfan isi Sesel e son lavenir. Deba ki ti dirize par sikolog e manm board NCC, Madanm Catriona Montier, avek partisipasyon etidyan lekol segonder Mont Fleuri, Anse Royale e La Rivière Anglaise, de etidyan pos-segonder, sef egzekitif NCC e son chairman, Dokter Erna Athanasius, e reprezantan lakour bann zenn anba laz, Msye Ogilvie Delcy. Sirtou mon krwar ki marmay i sipoze pe ganny korize an form bate, an form dispit, selman i pa sipoze ganny viktimize. I annan ka ki par kekfwa i al lo ekstrenm, ki bokou marmay i per. In annan bokou ki'n ganny fer pour bann zanfan isi Sesel, sirtou lo nivo ledikasyon e osi lasante, osi lezot sekter osi. Me la in ler pour nou asize, koz avek bann zanfan, koz ek zot, konnen kwa ki zot nouvo lanvi, ki bann nouvo challenge zot pe fer fas avek, e kwa ki zot ti a kontan amelyore pour fer sir ki nou pe kontinyen promouvwar zot bann drwa e nou osi nou pe protez zot dan sosyete. An gro, nou satisfe avek kalite deba. Nou santi pour dir ti a kapab pli enteresan si nou ti annan plis letan. E anmenmtan nou santi pour dir ti mank en pe bann eksper, par egzanp, bann zournalis, bann aktivis drwa zanfan zot menm, petet zot ti devret la. Me anmenmtan nou santi i annan bann pwen parey en fasilite pour bann zanfan ki komet lofans. Nou'n vwar Lakour Juvenile in vini. Pandan sa 30 an ki pe vini, sa deba in montre nou pour dir nou annan bokou travay pour fer. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekout nouvo levidans konsernan lanmor Simon Desnousse 37 an pase. Sa ti pandan en sesyon spesyal bomaten pour permet en temwen ki Lanmerik donn son levidans atraver Skype. Sa lanmor ti ariv le 19 Oktob 1982. Sa temwen, Msye Delmas Bistoquet, i dir i ti pe debout anba laboutik avek detrwa zanmi apre 8 er diswar, letan sa ki zot apel loto spy 1122 ti mont dan semen Stevenson Delorme, Saint Louis. En pti pe letan apre, Simon Desnousse ti vini dan son loto e fer menm larout. I azoute ki anviron 20 minit pli tar, loto Simon i desann e i bezwen arete dan sa krwaze semen kot laboutik avan i mont lo gran rout. Letan i get dan loto, i vwar Simon dan milye de zonm lo sit deryer avek de lezot zonm devan. Deryer loto Simon i sa loto 1122. Msye Bistoquet i dir ki sa letan i ti mazinen ki zot ti pe zis aret li pour met li dan prizon, parey zot ti pe aret lezot dimoun. Me lannmen i ti aprann lanmor Simon e i annan en regre lo son leker. Si mon ti konnen ti pe al touy li, mon ti pou tay anler, pour dir son tonton Hyacinthe Payet, pour dir, be ou konnen ou ti'n pran ou neve, be mon pa ti konnen. Lannmen letan mon tann zafer zot dir ti pe met bonm, mon dir get, mon dir avek mon manman, mon dir get sa. Pandan sa zour, mon taye aswar, mon dir ek mon manman, ou lafreser, mon pa kapab dormi ditou, mon dir zot in trap Simon. Prezan, mon dir lannmen letan mon tande zafer dir bonm, mon dir si mon ti konnen, mon ti al anler kot Hyacinthe Payet, mon ti'n dir Hyacinthe pour dir zot in pran ou neve, be ou pa pou ale ankor vivan. Zis sa ki mon regrete, mon pa'n deswit fer mon lide pour dir zot pou al touy li. Apre sa lensidan, i ti bezwen kit pei akoz i ti santi son lavi i an danze. Akoz zot ti pe tyek mwan, mon ti bezwen marse, mon ti bezwen marse, letan mon marse, tyek par deryer. Zot ti'n deza tay ek mwan, prezan mon ti bezwen retournen pour al dormi kot enn mon dalon Bel Air. Antretan, Komisyon in fer lapel pour plis lenformasyon konsernan lezot dimoun ki'n disparet ou mor. Depi nou dernyen hearing, Vandredi pase, nou'n ganny en kantite dimoun ki'n pran kontak avek nou regardan lanmor Simon Desnousse avek Andrew Popono. Nou remersye zot e nou ti a demann, fer en lapel pour bann dimoun ki kapab annan lenformasyon dan ka Gilbert Morgan, Hassan Ali, Gilbert Morgan, Sonny Elizabeth, Michael Hoffman, Alton Hatim e Andrew Popono, si zot ti kapab vin devan zot osi. Demen, i osi ekspekte annan de lezot dimoun ki pou donn zot levidans, enn atraver Skype. En ventenn travayer lo Praslin e La Digue i swiv en sesyon lo lasante e sekirite dan landrwa travay. Serten topik ki'n ganny kouver dan sa latelye en zour i lalwa ki gouvern sekirite dan travay, ki mannyer pour idantifye e evalye bann risk, fason pour fer lanket e raporte dan ka en aksidan, parmi lezot. Sa formasyon ti ganny organize par Minister Lanplwa, Limigrasyon ek Leta Sivil e i ti deroul dan batiman Fon Pansyon. Partisipan ki ti dan sa formasyon, laplipar ti annan en pozisyon avek responsabilite, parey responsab resours imen, supervisor, zofisye responsab lasante e sekirite, zis pour nonm enn de, travayer lotel, travayer lasante, lazans transpor lo later, PUC, e serten lorganizasyon parmi plizyer ki ti ganny reprezante. Lalwa ki gouvern sekirite dan landrwa travay i enn bann topik ki ti enteres bann partisipan. Mwan mon ale agrandi mon konesans. I annan bokou keksoz ki nou pe esey met an plas dousman, dousman. E i annan bokou keksoz ki nou pe dekouver ki pour lefitir pou pli bon ankor e ki nou pou bon nou entegre li dan nou lakonpannyen. E i pa pou zis bon pour mwan kot mon travay, i osi bon pour mwan partou kot mon ale osi. Ki mon kapab donn sa konsey lezot dimoun, e osi kot mon lakour tou parey nou pe ganny enstri. Lalwa ki gouvern sekirite dan travay, nou ti okouran, i ti annan, i ti an plas, selman i zis ki nou menm, nou staff, nou bezwen fer sir nou pe respe li e met li an pratik. I annan bann keksoz ki mon ti deza konnen, i annan, non. Apre bann lalwa ki annan konsernan bann zafer safety, e nou, kot nou lakonpannyen pour nou, pa ti pe tro ganny aplik li en pe byen. Me selman la sa ki nou pe ganny aprann la, pe montre nou la, la mon krwar nou pou kapab konpran vreman ki sa i vedir health and safety. These are the things that we are doing on our daily operation, but there are some new ideas. It will definitely help us, yeah. Se Russell Fines, konsiltan ki spesyaliz dan lasante e sekirite dan travay, ki ti fasilit sa sesyon. I dir ki sa lalwa ki kontrol lasante e sekirite dan travay, pa tou dimoun ki azour avek e ki mazinen ki sa i sitan enportan, akoz anba sa lalwa i annan serten lobligasyon. Me eski sa lalwa ki kontrol sekirite dan travay i for? Sa ki pli manke se enforcement. Si ti enforce pli bokou, bokou landrwa ti bezwen fer plis zefor pour amelyor en pe sitiasyon health and safety dan travay. Pe ekspekte ki sa bann partisipan i ava anmenn sa bann konesans dan zot landrwa travay e aplik sa bann morso ki zot in aprann avek bi redwir aksidan dan landrwa travay. Rezilta letopsi ki'n fer lo lekor Wellington Bond ki ti ganny ranmase dan larivyer obor Unity House Lendi, i montre ki in toufe, parey dan bann ka noye. Konsernan sa zofisye sekirite Kenyan ki son lekor ti ganny vwar kot Sant Lazenes Rivière Anglaise, lapolis i dir ki lakoz son lanmor se lentoksikasyon sever. Lapolis i dir ki zot pe kontinyen zot lanket e pe analiz serten lesantiyon ki zot in ranmase lo sa lekor pour konn plis lo lakoz son lanmor. Par kont, lapolis pa'n dir ki kalite lesantiyon ki zot in ranmase e kwa ki'n okazyonn sa lentoksikasyon. Dife in pran en loto ki ti park obor semen Camp Frichot La Louise. Sa loto, en Nissan Sunny, i pour Msye Lionel Lucie, ki dir sa lensidan ti ariv ver 5 er mwen kar apremidi. Ler nou lekip ti ariv laba ver 5 er edmi, servis tenny dife ti'n fini tenny sa dife. Se son masin e dashboard ki'n pli ganny afekte. Msye Lucie i dir ki i ti'n fek kit son loto obor semen pour al sers son bann keksoz dan en lakaz ki i ti pe lwe dan sa landrwa e kot i ti pe osi demenaze ozordi. Mon park la, mon ti pe kas kazo poul. 10 minit apre, mon tann bann la dir mon dife pe pran anba la. Pi mon dir dife. Pi bann la dir mon wi, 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 taye, degaze, vin gete. Ler mon vini, mon war fini konmans pran. Se mon annan msye isi la. Ti pe tenny avek fire extinguisher. Konmsi nou ti pe mor akoz dimoun pe rann nou lakaz. Se menm kestyon ki dol akoz ti kapab alert mwan depi bomaten mon ladan, toulezour mon ladan. Loto ti paret normal ler ou'n ladan, ler ou'n debarke? Normal, normal, napa problenm. Sorti drop mon madanm, sorti lekol. SBC in aprann lanmor Ser Dominique Kavanagh, ki ti arive bomaten kot kouvan Sen Joseph de Cluny. Ser Dominique ti annan 93 an, i ti malad e avan son lanmor i ti'n admit de trwa zour kot lopital La Famille Perseverance. Ser Dominique ti dernyen leser Irlande dan sa kouvan e i ti ariv Sesel boner dan bann lannen 1950. I ti ansenyan dan plizyer lekol, enkli Regina Mundi. I ti pran son retret ver milye bann lannen 1980. Prezidan Danny Faure in eksprim son sagrinasyon swivan lanmor Ser Dominique. Prezidan Faure in dir ki Ser Dominique in viv en lavi ere kot in servi Bondye e ki bokou pou rapel li, sirtou son bann etidyan, koleg travay e bann dan son kominote relizye. In annan en levakyasyon dirzans kot headquarters SEPEC lo Newport bomaten. Sa ti en legzersis ki sa lakonpannyen in fer konman preparasyon an ka en sitiasyon dirzans pour son bann travayer konnen kwa ki zot devret fer dan bann tel sirkonstans. SEPEC ti fer sa legzersis ansanm avek servis tenny dife e sovtaz, osi byen ki lezot lotorite ki enplike dan bann sitiasyon dirzans parey lapolis. Sa legzersis in atir bokou kiryozite parmi bann dimoun ki travay dan zanmirant Newport. E avan nou termin bilten tanto, nou repas lo gran tit. Fon Pansyon e lakonpannyen Cable and Wireless i donn leklersisman lo sa 20% par ki Fon Pansyon in aste, e LDS in dir ki konsernen lo reperkisyon ki kapab annan swivan sa tranzaksyon. Lasanble Nasyonal in finalman aprouv bidze pour Departman Lakaz ek Lenfrastriktir swivan dezakor lo sa sistenm pwen. Zot in osi aprouv bidze pour lasante. Travay reparasyon lo ICU in terminen e la i an bon eta pour deservi pasyan. Minis responsab DICT in dir ki sa ka bidze DICT ki Lasanble Nasyonal pa'n aprouve i devan Prezidan Danny Faure e byento pou fer en lanons lo sa size. E Lepap François ki Thailand in lans en lapel avek kominote enternasyonal pour azir ek responsabilite an sa ki konsern bann migran. Vwala, dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv larestan progranm lo SBC. Mersi pour swiv sa bilten.